Malawi Brief. A Jomo Osman amene ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre athandiza mdala amene mukumuona mu chithunziyo amene wakhala akukhala mu msika wa Blantyre kwa zaka 3. Iwowa akuti akhala mmenemu chifukwa analibe pokhala komanso ana awo onse anakokoloka ndi ngozi ija ya Cyclone Freddy. Ndipo a Jomo atamva za nkhaniyi awathandiza madalawa ndi ndalama komanso zinthu zina zofunikira m'moyo. Ndipo pano akupanga chothekera kuti awatumize kwawo komwe amachokera. Asabwerani kuno ajambuleni. Pamene ndinalili muja ndi pano mukumva bwanji? Bwana. Tenge tikubweresani tu kumuzi kuno. Tikubweresani kumuzi. Mache. Khulupirira zaunena. Tikubweresani. Zichitika. Hayi kulo. Ali mwakhulupirira ndu. Mamadamu sakala ndi mabanja ini aje. Ena muli. Ndiponso ndikanakhala kuti ndimachita dilo kwambiri zimene zakazizuka ndichisire banja 1964. 1964. Momwe nango kodi mdziko malo wa 8 Mwenjananga. Ndinali ndi ana 4 koma adapita ndi madzi. Yeba mulibe omwana. Sinakwatire sitaimeneyo kuti nditani. Palibe munthu amene munthu ungambereke woposa moyo wako. Magawo. Macheya awa akukondani kwambiri macheya. Ine ndikunyadileni kopi. Pamveseti. Chomwe ndingapemphe ndimafuna nditakhala nanu. Koma papa ndi pa meeting ina yake. Cuthbert. Ndi pa meeting ina yake yomwe ine ndikuthamangira. Ndikapanda te anthu akundidikira. Koma galimoto mpaka wo mukafika komwe iwo. Madamu kalondeza musasewetse pano. Iye anonena kuti ndiwo musasokeretse. Mmalowera pati kuchileka. Ndikafika pamumu. A driver. Yes, aba. Ayo. Ndikafika pamumu. Ndipitirira ndikukatenga msewu wopita mzimu wayo. Kuchoka pamphambano ukafika pakwati. Tuza. 2 to 3 kilometers. Masaka azungu macheya. Asamango kakuzunguzani kuzunguzani. Lesi tikabwerako ndi mafuta awo. Yesu akhangala kuziwa. Ukuziwe? Nakwalira mbali yakomwe. Kabwe. Ndalama iyi. Mumbu umene akunena. Mukayima pena pache zinazomuona kuti mutani. Koma mukayima pena pache madalawa agulidwe tizinthu zinakache. Musakala ndi mabanja. Magazi ndatsana wayende. Ndi banja chichewe 1964. Apa mwini zaka zina 87 years. Inonso ni mkulukuta moyo. Iya koma ndikuti ndithandiza. Ndinasiya nsasa kusasa. Wa mtengo ngogoma ulimbo tawenga uma uma. Akuimba imene nzeru yake. Maunazona. Magazi ngoduka. 200. Iya ntumba. Kuti Mukafika nako pamudzi kwamusangana ndi mabanja aini ake. Koma tsopano Ine ndilumikizana ndi awa, akakakuziwa kwanuko ndibwera ndizachezera zina zotere. Mukalumikizana nawo anthu, mukamve anthu akumuzi kuti azitikani. Madamu sika muja wakhala zaka zingati Blantyre market? Zaka 3 kwambiri. Mwakhala kuti? Ndinali lukulukulu kusanje banguzi. Ndiye ntachoka kumene kuko ndapita kusalima. Kupsa kwanga kwaje kwani rest house kusalima pamene kuti kumaswani bwere ku kusanje ndikabviseko ziwene osadziwa kuti ana atandibati. Ndino pamene pondakakumana ndikuto limene pofunafuna anthu andapeza pali makobiri acho.